Hnub no peb yuav sawv ntxov tuaj mus tho kab xyoob lawm puag nraum roob nqeeb nawb. Tuaj pais seb puas muaj kab xyoob li cas na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ib tag kis no tsis tau noj tshais li, ces tseem yuav tuaj noj tshais no mam li mus toj na. Tag kis no sawv ntxov tuaj ces yeej tsis noj tshais, mam li tuaj noj tshais no tso peb mam li mus xwb. Tshuav deb kawg thiab na, qhov no qhov peb yuav tho kab xyoob na, yeej tsis yog ze thiab na. Noj tshais kom muaj zog tso mam li mus dua. Peb noj tshais na, noj tshais, ib tug phooj ywg ntim lawv ib co nyuam daiv muab ua kua nyeem lov li no rau txuj lom rau noj qab kawg li na. Nrog peb noj tshais na cov phooj ywg sawv daws na. Noj qab kawg kiag li na, noj nyuam daiv na. Noj tshais tag ces rov qab tuaj mus dwb daws li no. Tuaj mus li no yog tuaj mus tho kab xyoob lawm puag saum nraum roob no seb pais seb puas muaj li cas na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Tuaj ib tsam no los tsis tau txog li thiab na, twb yuav tas su nyob lawm thiab. Tuaj taug lub kwj ha dej no, dej nrov li laus li no mas kho siab kawg kiag li thiab na tsoom phooj ywg na. Lub neej mus tshaj zoov tshaj tsuag nyob rau hav zoov hav tsuag no, nas noog los quaj ntsuag qees, me nyuam dej los ntws raws tsag dawb pwb vog no, kho siab kawg li. Pais seb puas muaj kab xyoob li cas na. Tam sim no tuaj txog ntua rau pem hav xyoob na. Xyoob yog tsob ntawd no ntag na. Tsob es cuag tsi ntawd mus rau nram no, nram tej no, nram tej no rau sab tid na. Tej kwj ha npos npos no tsawb loj tiag tiag, luaj nkaus li cov nom mais hais dab neeg hais tias tom tej kwj ha npos npos nej cov hluas tsis tau pom no ces tej no na. Ua dos ncig lub hauv paus no ces yim dos thiab tshab na. Loj tiag tiag tsawb no. Kaus xyoob nkaus ntsuv xwb na, tsoom phooj ywg na. Kaus xyoob nkaus ntsuv xwb. Tus no, tus phooj ywg no tho tho no kab xyoob no na, tus qhwv qhwv daim tawv no. Tho seb puas muaj kab xyoob li cas na. Puas pom? Tus txiav tag rau. Poob tug xwb. Muaj kab xyoob ntag na, cov dawb vog hauv yog kab xyoob ntag na. Tab sis mas tsis tau txog qhov nyob coob thiab. Ub, nyob coob lub no na, phooj ywg sawv daws na. Peb saib kab xyoob na, kab xyoob loj kawg lawm na. Nti xi nim li no xwb, cov loj loj no ces kab xyoob ntag. Zoo no tab sis noj qab kawg thiab na. Li no mus yog tho ib chim seb puas laib li cas mam li thaij rau cov phooj ywg sawv daws saib na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tho txog no xub no coob tas tas na, cov phooj ywg sawv daws na. Coob kawg kiag li na. Kab xyoob li kab xyoob xwb na. Ib hnub no tsam no laib kab xyoob coob kawg na phooj ywg na. Tsoom phooj ywg sawv daws na, saib na kab xyoob muab hliv rau lub hnab no mas kab no puag tod kab xyoob li kab xyoob xwb na. Kab xyoob coob tas tas li thiab. Ntxim qab tas tas li thiab, muab ua noj mas qab kawg kiag li ne, kab xyoob no na. Xi nim xwb na, cov rhiab mas rhiab kawg li thiab na. Muab ib co coj los tso hauv hnab li kuv thaij rau nej saib ntawd, ho tshuav ib co tseem ntim cov raj ntsaws hauv pawg li lug no na. Kuv muab lub no qhib rau peb sawv daws saib hais tias hauv yeej yog kab xyoob tiag tiag. Nyob rau hauv na, kuj coob kawg thiab. Rau qhov hais tias ntim coob heev los tsam tuag tag mus txog tsev lwj tag thiab ces muab ntim ib co rau hauv raj no ho ib co ntim hauv hnab na, phooj ywg sawv daws na. Saib seb ntuj kaj tag kis mus tho ho puas laib ntxiv li cas lawm na. Pas tas tho tho kab xyoob tsaus ntuj los mus tua laib plaub tug nas txheeb no yuav muab ua noj hmo na. Nas kuj coob kawg thiab tab sis mas tho tho kab xyoob lig mam los mus ces tua laib plaub tug no xwb. Pliag muab ua noj mam li peb mam noj ua ke na cov phooj ywg sawv daws na. Lub no yog lub plawv kav theej ib pliag coj los xyaw, xyaw nas noj thiaj li qab na. Tam sim no muab nas hlawv li no yuav ua hmo noj na. Hlawv kiag li no mam li kuam kom daj rhuv ua noj mas qab tiag tiag na. Xyaw plawv kav theej thiab mas ntshe noj qab heev li lauj. Tam sim no muab hlawv laib daj rhuv no ces yuav muab tseev ua xyaw plawv kav theej noj hmo na. Ua ob tug noj tag kis mas ua ob tug dua thiab. Ntxim qab tas zog na, hlawv daj rhuv li no. Tam sim no muab tseev laib huv huv li no lawm, ces yuav muab nws txhoov ua tej daig tej daig kom xim tsawv, mam li muab coj los kib kib ua noj na. Tam sim no muab ua txuj lom txhij txhij li no coj los kib lawm na, kib kib kom nws qhuav vog mam li rau kua rau thiaj li tsis tsw tsw nqaij nyoos yom. Tsab no kib daj rhuv li no ntxim qab kawg kiag lawm na, yuav rau kua rau ntag na. Rau kiag me ntsis kua no rau kua nro nplis li no, ib me ntsis kom cov dej npau mam li muab lub plawv kav theej coj los tso rau thiaj li qab na. Tam sim no npau li no lawm ces yuav muab cov plawv kav theej tso rau na. Tso rau ces yuav tau tos ib pliag kom cov plawv kav theej muag tso mam li muab coj los noj thiaj li qab yom cov phooj ywg yom. Tam sim no ua lawv siav ncho log li no coj los rau noj kiag lawm na. Ntxim qab tas zog na cov phooj ywg sawv daws na. No na daj ces peb li hav no nrad ces peb mus xyuas lub qhov nrad yeej tseem nyob na. Txoj kab ces qw qw. Koj hais tiag ces kuv mus qab tas zog na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Qab tiag tiag. Tag kis no Rov qab muab ob tug nas ua ib lub kaub ncaug log no yog noj tshais, yog rov qab mus thov kab xyoob na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ci ob tug nas thiab. Tag kis no noj tshais yog mus thov kab xyoob na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Rov qab noj mov ntxuag cov nas xyaw plaws kab theej dua. Qab kawg li na. Nas na hauv no na. Yog tuaj txog no, tus no zoo nkaus li kab noj lawm, cia txiav seb kab puas noj li cas na, tus qhwv qhwv tawv ntawm no na. No na ib tsoom phooj ywg na, muaj kab xyoob lawm thiab na, kab xyoob noj tus kuv thaij nej saib ntawd kab xyoob noj lawm ntag na, muaj kab xyoob loj zoo nkauj kawg. Nkag dawb vog no li no xwb. Ces thov seb ib chim laib npaum li cas mam ho thaij rau nej saib na cov phooj ywg sawv daws na. Thov txog qhov no, xub no ua zes nyob na, kab xyoob kuj coob kawg thiab. Daim no ces yog kab xyoob daim ua zes thaiv kom txhob muaj dab tsi nkag laib los mus rau hauv kab xyoob lub zes, ces nws nyob hauv no ces nws nyob ces nws kuj nws plhis mus ua npauj thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no mus thov ib hnub laib pawg raj no na, laib pawg raj muaj xya yim lub raj no. Cov raj hauv ces yeej ntim kab xyoob pawg lug ib yam li lub no ntag na. Ntim zoo no nws yeej khawm puv nkaus lub raj li no thiab yeej tshuav ib co nyob hauv li no na. Kuv muab lub no qhib rau peb saib. Hnub no yog hnub thib ob, hnub thib ob thov laib cov no na. Hmo no los mus tua laib peb tug nas lawm xwb, laib ob tug no thiab laib ib tug tus phooj ywg ntawd tab tom hlawv ntawd. Yuav muab ua noj hmo dua thiab na, vim lub kaub mov ncu rau no. Nchov pas lug no ntxim qab kawg li thiab, tsam no tshaib plab thiab mas lav tos zaub siav kawg kiag li na. Hmo no ho ua cov nas xyaw cov zaub iab zaub quav nploos na, qab laj siab kawg kiag li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg nyiam iab ces noj li no thiaj qab na. Qab tau laj siab kawg kiag li na. Hnub no noj tshais li no na, wb twb noj tsaus tshuav tus phooj ywg ntawd thiaj li tseem noj xwb. Noj tshais peb yuav mus thov kab xyoob dua na, hnub no yog hnub thib peb lawm na. Hnub tuaj thiab ces hnub no yog hnub thib peb lawm, yuav mus thov seb puas muaj kab xyoob li cas na. Ces thov hnub no ntxiv thiab tso yog mus tsev mam li mus no na. Thov ib chim seb laib li cas mam li thaij rau nej saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Noj tshais tag lawm ces yuav rov qab tuaj mus thov kab xyoob na. Thov tau ob hnub, hnub thib peb hnub no sab kawg li thiab na, thov kab xyoob tsis yog tsis sab na. Rov qab tuaj mus txog rau hav xyoob, tus xyoob no thiab tus nram hav uas qhwv qhwv plaub no saud, tej uas kab xyoob noj lawm na, thov seb puas muaj li cas mam thaij rau nej saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tam sim no thov kiag pom kiag kab xyoob li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nkag ntsuag qees no, tej no saud los kab xyoob nkaus xwb na. Saum no los kab xyoob yeej nyob puv nkaus thiab xwb na. Thov seb chim laib li cas mam li ho thaij rau nej saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Thov kab xyoob thov tau ob peb hnub no ces ua ib qho nyuam kab xyoob me me no sab xwb na. Noj tsis tau ntau li na, qab heev lawm na. Ntxim qab tas tas li thiab na. Noj mov na ib tsoom phooj ywg na. Noj mov peb yuav tsiv chaw lawm sab roob sab nraud saib puas muaj kab xyoob li cas na. Sab no peb thov kawg xyoob lawm zoo nkaus tsis muaj lawm na. Qab tas tas li, noj mov ntxuag kab xyoob thiab ntxuag ib qho nqaij nas thiab tag kis no tshuav ib tug nas ces lauj kaub no yog lauj kaub nqaij nas xyaw txuj lom na. Ho qhov no yog qhov kab xyoob na. Lub neej Hmoob ces txawm txog qhov twg noj zaub qab npaum cas los yeej tseem muaj rawv tais dej na. Tsam no peb los mus nyaib chaw los mus rau sab nraud seb ho puas muaj kab xyoob li cas na. Thov lawv ib co kab xyoob muab nog ib nra rau tus phooj ywg pem es thiab kuv es ib nra thiab ces muab cov nra, peb cov nra sau ua ib nra rau tus phooj ywg ntawd es xwb mas nra loj kawg kiag li na tsam no. Mus sab nraud seb puas muaj kab xyoob li cas, mam li ho thaij rau nej saib na. Los txog sab nraum no ces txoj khoom no peb yuav pais yos seb puas muaj kab xyoob li cas na. Muab khoom tso rau no tso peb mus yos seb puas muaj na. Tsis muaj ces ntshe los mus tsev xwb na. Lawm tuaj yos tej no kaum xyoob nkaus ntsuv yag txiaj txias no xwb tab sis tsis muaj kab xyoob noj li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tsis muaj kab xyoob ces ntshe xyov yuav mus tsev xwb los cas ib pliag seb. Yog mus tsev lawm xwb ces mus txog tsev mam ho muab cov kab xyoob nchuav rau peb sawv daws saib seb thov tau ob hnub no lawv ntau npaum cas na, thov tau ob hnub peb hnub no na. Los pem tsev na, tsis muaj kab xyoob ces peb leeg nra no los mus tsev dua na. Vim twb yuav tsaus ntuj thiab ces los mus tsev na. Mus tsev tso lwm zaus tuaj thov kab xyoob no ces mam ho thaij rau nej sawv daws saib na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tuaj tau ob peb hnub no laib ib leeg ob peb raj tab sis mus txog tsev mam muab hli saib seb ho laib ntau npaum li cas na. Laib cov kab xyoob no peb thov laib cov raj no thiab ib co nyob hauv lub hnab no, muab ntim laib plaub raj rau hauv lawm, plaub raj rau hauv thiab cov no na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Li no lwm zaus mas mus thov rau sawv daws saib na.